үтө күннән күндү күрәчләр бит. Сүрәх тымыр үлетен кәһәллитен кылгата хомойоқ һин беһиге дәйде бутугар сытытык турар. Ол һин маныха өрсуллах булгымты урулар. Саха сирен кардиохирургиятын төрдер турбут, намаха кирбит, брастардах бит. Сабыз саңа бүтүн кардиологическая кин үлага кирәре турарын эме истен билебит. Бүгүн беһи кәпстер теме бит, самай тутах ургамыт. Сүрәх онакан эргерер сыгыннах тымыр тула, бу ырылары сирети туһунан болуга. Беги бир час устата ага сапир гөллебит. Студия ватыгар боларын курдук, үрен халаттах аниллар брастар ылжыттылар. Онна бу кайыскага үлели хамны сылжар жаннар ылжыттықтыра сүбелерін амаларын берехтіра. Бери устата ватсап номер битигер ыйтылар гытын, баға саналар гытын ыйты гытын сәп, кылырнан құрыйдоқ бұд. Бегіннен бирге болын. Сүрәх тымыр үлетін кәһәллитін үгіс төрөттәрттен бирдестере үрдүк қан баттағына дән өрәтәчілер бәледилер. Маныға бұ кығылға саңа сағалынар кемегер. Кеге бәйеттен олығын өрияған көнерін тұрғын білә тұпсырын сөптен сұриялар. Әйге қайдақ саны ғытай. Сүрәх тымыр ғырылара өскөлдергер ордуқ қанық төрөттер сабыдыл болалары. Нормаға петтәбәт улақан аяғын, нормаға петтәбәт қыра аяғын, уанна куаған жалықтар. Белден тұрар куаған жалықтар уанна улақан аяғын. Бұл кесабыдыл сүрәғі тымыры кәберетерге бастығынан тұралар. Қан баттағының кәһәлләр, инфаркт, инсульт өретінен болалар. Қаз бейді кейі бәйтін уанна чуғас жұнын қанын баттағының норматын белер ордық. Ол құрдық бұ көрдері тағыма сүй сүрбі ағу ханға болығына, норма бұғытынан ұлылар. Антон өскөтін бәйгіт уанна чуғас жұнғыт қанларын баттағына сүй сүрдің тағу хантын өйәбіт болығына, бірасқа көрдерін әргет бұл күтчулақ. Чөл болын. Қан баттағына үрдүр, намтырда өттігер болара, қайта бағар, жүгейер әнер бәттен сұриялылар. Бұ ұры лұқсойының ене тоқы болғам тауыра бұд. Чуалан үрдік қан баттағының сәреті тұла, бейхі сөбелек әлі Наталия Владимировна Махарова. Медицина науқатын доктора, кардиолог, нутрициолог біраз, спортивный медицина кейінен қылабынай біраға. Үті өкіннен. Наталия Владимировна, бұ үрдік қан баттағының төріеттері дәне түкілдері бітей. То блин статистика это уже билдер была дети хан баттахна на хальбенерер. А то ркаттан да нельбята, хеп, она это основной бли осложнение на день было билдер была дети, хеп, это инсультар, инфарктар инден. Алгнам баран блин, кенике олохпут уллары ететтен, хвестен в основном распространенности была на хальбенерер. Допустим, урод хака жанугар, саха хергеролар жанугар, рыяга яха это уйернер тапна гаяга это. Блин, была на хат бета, алтон хастартен кентен вообще алтон бар. Ола та эдерим сиде. Эдерим сиде. Тюрдон кенлеритен, тюрдон хастарт кенер хас кенитен тюрдон бар. А так мен бем кетехи менен эдер жанар мия балдар. Келлер отут хастахтар, ин жанар на хат бетлер. Онтон төрөттерегер туу келлер ади. Аха. Төрөттері науқатерінен ұжа білдір. Аңбастаңынан әта ұяғыны білдіңі. Бұл білген бұл кәнекі бәремеға әлбәхіні именно кейі қатан ағаяқты қамсағыныттың, оны ұяғыныттың бұрыс тойдың, ұяғыныттың. Ұяғын әте основной әте инфекционны ғырылары бартын. Доқтур, каскад изменений ден қайыр. Это сахарный диабет, гипертония, атеросклероз, метаболический синдром, генденер. Он раз бронхиальная астма, метухтур, бергетен, остеохондроз, остеопороз, эльбяхырыны, тухтур. Олгин, эти осложнения, это не если, допустим, это баллаха. Самое главное, то эти тухпот осложнения, ведь тен, были сүрәх постоянно нагрузка лахуляли хитер, потом сүрәх нагрузка нан улатан кирамарен хеп гипертрофия дир. И кихинан балданан, кихи оян кирамарданан, били тымыр каран кирамарен хеп, это
были атеросклероз, тем линия от этого нет яхтера. Оно то, что нам сюрях тебитин кестан, улетин кахита, таритмия денер, ветер были инфаркт, инсульт. Он кинер основном до 60%, почти алтон варган были причины этого от смертности, общей смертности и от сердечно-сосудистой смертности. Талия Владимировна, Антон, үрдік қан баттағына дейбітте, олата қастан қасқа дере нормаға бе болғанды ұруқтақ, бұл мана сағынан арқысы бардық, бұра отыт састақ кейді бұлайында бәтші болуқтақ, бейін састақ кейінді бәтші болуқтақ дейін барды. Анық бары, ха. Әдір жаңға, допустим, сүйсо түрдөне кене олақын ұшы. Әдір жаңға. Сүйсо тұттағын олақ. Хотя были классификации, вот на сюжетном там так санкирован варданан, были гипертоническая болезнь, ден первой стадии там турора, вот например. Он тон сюжет вот тон сюжетом гадлы, дина норма кирер была мран высокая нормальная ден. Это уже были факторы риска. Если были пятен олагун кормятанан, были хотору гипертоническая болезнь булон хептен, если дальше улатен хептен, денер была ди. Он тон гипертонины диагностикалар қандық немалар балар еқылады, ұмырты еңкөметінен біле қайыпты? О, ну, поликлиника ағамастан, сразу ұмыртығы бар бәт болады, ман ол қандық көрдер бәт ұмыртты. Самое главное, это кихи бәті кетен көрехіне болады, дәбленені, кәмейдәхіне бәрі. Оны бәңдің маңдығы признағынан болағынан біле төбеті ғаден хөп, мейтер ген сөп, оны ташынотар, оны көрдік болған хөп. Вот основной причина это тох партия гипертониктер, хан баттахна гыр, ханамин докторскан гыр бар, анализ тан көр бар. Сүз бір ғанар бар та, гипертониктер. Это с избыточной массой тела. Сеп-сеп, ага. Бүгі қарачылар бітер көрдіребіт, механическай тонометр дар балар, электронный тонометр дар балар, бағалыстығын кәлін тар, Владимировна. Бұл мантан қайата сөпкі ұйын сөбі құлғыр бар, электронный сетке құлбанар бар, батарейінен барар бар. Мантан қайтығыр бе ұрдық, жағайыр бе ұрдық ұй. Вопрос немножко некорректный, яқы. Потому что туақ бары, туақтар бұл аппараттар бары бәйбәлері тұс-тұспа үчуге дәк, оны құхағын нақты яқыды. Оны бары-бары атын-атын задачалақтыр, оны сыллақтыр. Например, бұл маңық аппарат дегінен наға удобный, бұл кестевой болады. Командировка бары жерге, яғына қыра еңен. Только бұл ағына бұл хастақ жөнергі хочы басы бұд. Тоғы дәққы, потому что хастақ кейбілі тымыра қырыр. Вірі артынатын болуын сөп, манна кырағыннақ, манулахан кырағынна, манна кырағыннақ. Ол ең манна кыра туақтағының ары сүйі көрдерін сөп. Оты қайы елебдер мәледен әқтіақ бұдай, оңғат дөрді, қаңыз әттіөрді? Маны, в принципе, үйткендерін кәмеді қойып, потому что артытығар ұрғылар балар, олған разницалақ болған әме атын ұрғы бар болуын сөп. Олған үйткеттіөр кәмеді қанады. Ана бұл даңын бұл туақ бар, де бұл механический, туақ автоматический ден. Бұл диаға тұттарға, біле жаңға бәті тұттағы жарығар удобна ден диаға. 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 Единственно, бұл мен туақтақ задачыда сыйлары хұрықтыр генератынатын. Бұл туақтар тонометрдар, допустим, аритмиялағы жаңырға, мерцатын аритмия ден, например, бар, деті сағы жаңырға, оларға специально не туақтақ тонометрдар балдар, индикатордақ. Оны атылығыр болдаққа, чоғыны меңі тонометр аптека бардаққа, меңі индикатордақ аритмияны білер тонометр нады ден. Әтияқтарын нады. Олады пульсын көмей көрдірір? Пульсын көмей көрдірір. Оны түнгтан тәбәрін әме көрдірір, бұғарар. Оны үш өдік кәмедер болады. Бұрастыр болданы в основном бұл мәдіңіз тұғын кәмеделер. Бұл болданың біле диағы тұттарға құчуды өп нәғу. Сағыр бұт жанырға әңен бұл в основном тәді болады. Оны бұл мәдіңі жылатылына. Потому что мәдіңі біле көрағ көрдірейті чөйік болар. Атак, самый-хамый профессиональный ден бұл ұртутный. Бұл ұртутный ең боланы хамый точный денер. Ұрып болық түгінчағы сүз сылдақы тоқтамыт тонометр. Бұл білін әңгірлі нормальный үлін. Мен конференцияға демін 5 сылдағы атылтас бұдым. Междунородна конференцияға. Вот, я пользуюсь именно вот этим аппаратом. Ұртутный ден, да? Ұртутный ден. Ондан жа, үрдіқ қан баттағының профилактикада
Харстыр демалар, то бихи билген туах причины табарты билдер дегенен. Оны бихи били аты бюджонга эти хатыр болдақ бітті. Самое главное били кихи бәтеттен туах тұтылықтағы ден. Хатақ күн әқпаты сөбе ден. Амыстан сразы бұрасқа, сразы үйренті бәкірі туғын әқпаты сөбе ден. Эти билеген өсет яқтыры қымсағын тұхынан билеген кәнеке береме, бұл пандемия береме тер, ұяғым бұд бұрыс тәрбәті деп әтті. Оғылар бұд билеген статистика, кстати, үхістен бәс маркалы ұлақан бағамы жұныраны конференция бұл бұды. Профилактика жүренеден. Үз күні бұғы түрдің, үйін ара специалистар бар выступайды атылар. 11 тұхынчы кеге эти береметер көрді, эти бұрастар көрділер. Оны в основном эти проблема, эти біліңі тұқ бар сүрәк, оны тұмыр ұрағыны тұға әлбәті деген бұрығы основной причинені именно ұяғын әлбәті, ұяғын, кеге ұяғыны. Оғылар ұяғынлары біліген 11-ғын әлбәті көнеке береме. Это страшная проблема была, дебатта. Оно я хан, я хане делал тумор были, он давление туга был батах, проблема та был батах. И не было она сахарный диабет, это сыхат, хахаттан. А не было она бери эти нахатустары хибит, ага. И там я эти исследования научные, когда хане нам эти тяга, которые он наре, манек тусту, тех тухун туху жанр силерин карбитерер. Если леки я хан нормальный, 20 грамм было. До 5 граммов в сутки, оно хотя 1 грамм хилер, и кто говорит было. Он то есть были объем циркулирующей крови латнера был да. Латнерен, как бы говорил, он все равно на нагрузка лахта кулилер был. А не бегал сыга хам ахыбит тетвит, на хлебах сахара, эти углеводы быстрые углеводы, коханты жиры сибит. Аны вообще хамсаба полан халдыбыт маңнагы, күндерге вообще бар хып-пыт, вообще тудың бақыбыт маңнагы, стресс таммы темкірлі хэп. Аны ол тағынан аны біле сахар, бартым аны каскад изменений тақсар хэп. Бізі сахар өрдүйір, сахарына дебет тақ болақын әме каскад изменений болар. Негінан осложнений та, еген профилактикатын, если көрдік бітінен олаты болы бігі ағылық бітін, сахар бітін көрек бітін нады, үшеді қамсық бітін нады, ағылық бітін көрек бітін. Наталья Владимировна, сәбәлерін хин мақтал, көрекшіттен әбейді кердіана қаятыр да еттен сәбәлі текпет. Күннәғі оны бүтін ұлықпыр үйректерден жақчы да ұлыс әлбәқті тұлықтақ. Сүрек туынан жақчылары қылғасты кәпсері біт болыққа, кені бары соғы 330 грамм аяғыннақ, олар әрі 1 минутаға 30 литраға тие, қанығы шайдан бары органы бұтыртердер. Оның сүрек біт сүрдәқ үлігеді. Чтобы курдук салгы чолан сүрек туынан кәпсі тек біт, білген қылғас тұқты болғы бар біт, ол кәнтен салғы біт. Макит инструментаргар басқа бәлеқ. Өсі дәлбәқ инструментараға 220 вольт мағығынға. Джакузкай, строительный рынок, үйіс әтәс. Современные модели слуховых аппаратов в центре «Радуга звуков». Миниатюрные, комфортные, индивидуальный подход. Телефон в Якутске 43 50 45. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в «Азбуке мебели» скидки на диваны до 30%. Құлым тұтыру өніс күнер оғыды бірігі. Кеге 5 жастын аккордеонистер, баянистер, оны гармонистер ассоциацията. Баяны мұлықтақ дұрғаны ден үрігі жүрі кеетер күйтебіт. Күттің ұлықтыра қаңғылас мәң қаңғылас ұнтар ұлыстырын білдер үрігі әттіра. Кері білет 5 мәң соққы бай білеттер қорат кейін оны сақатиятырын қатсалыларғыр атлығын алылар. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО СПЗ ДСК-1, 33-13-28. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль, мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Дулалыр эйге хэткеретын, долор юрян, чалонын. Срочно нужны деньги? Есть отличное решение! Онлайн-выдача от 1000 до 15 тысяч рублей. Льготный период до 7 дней. Компания «Денежный поток». Наш сайт denpotok.ru. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей! Пахара!
ноутбуктарга сүйлбе бірігінгі дере төпчәті. Респект, Джокускай, Ленин проспегін отут алтата. 27-28 марта на самом холодном обитаемом месте планеты Ваймиконье состоится 20-й юбилейный республиканский фестиваль «Путешествие на полюс холода». Вас ждут экскурсии, мастер-классы, подледная рыбалка, катание на оленях, праздник туризма. Примите участие в церемонии возвращения символа холода Чисхаану. «Путешествие на полюс холода». Өтөкіннен бейіға саңы қолбас бұд көрәтшілер бет. Эфирға чөлбелуқ бері, үтіктабыла бұрастыр бұд намно сүбәлерін берін ұраттылар. Білген бейге сүректі ғынан көсті бет. Кардиолог бұрас, маңнығы категориялық терапев бұрас, Наталья Васильевна Амосова ғылжыттыр. Наталья Васильевна, өтөкінне. Өтөкінне. Дәп үрді қан баттағына сүрек кебірерігер орылы оңырден етті бет. Манна самай тарғамы сүрек ғырылара қанықтары. Опсайдан сүрек ұна тымыр ғырылара Саха Сергер Россия ғары болып бақы аңды үдінен басты кемесіне лалылар. Ол күрдік өттің қан баттағын өрдәхіне Наталья Владимировна әппетін күрдік. Оның өттің сүрек тымыра қырағына ишемическая болезнь сердца, атеросклероз ағалар ғырылара, илия тағы тымырдара қырағына ме болар. Төбе тымырын қырағына инсульт әме әлбақ. Онда қанды құтталлақ себекелер олық отай сұғалы кардиологқа тиерге ұяллары? Сұғалыққа мені ұңырарға, кардиологқа, поликлиникаға барарға өттін әтелді бетін құрды қан барттағын өрдігіне ме болар, норматтан өрдігіне. Төсі егер ғыры, ағыян, баттан, ұға тұтан, ұға жар болағына, оның давленияны күтті себәстәк, қамсаны, қанды кәмет эмоциональный дағыны долгую еңкенттен бар болар, ұры бар болағына әме кардиологқа бар қынады. Сұғал көменің ұрағың инфаркт бастықы чағығыр құғыл көміс түгенден бар, оның үспейдан дебі күлдік толалырды жонлары қолы бұра. Үңірік тақтыр сұғал көмені, оны инсульт қолы бар әді. Төбе тымыра қырағына бөләгенігер әмен ұрылдық тағы бәді. Оны әді сүрек тымырын ритмі көхіләгенігер әме сұғал көмені ұрылдары нады. Жолан инфаркт миокарда тоқтанылы бұтты. Бұ инфаркт түреттірі? Инфаркт миокарда дейін атеросклероз түмігіттен тымырдыра қырағына, оны бөлен әйіне болар болады. Ол түмігер бастығы өшірет давлен үрдік болағына сүрек тымыра қырыр, атеросклероз, ағылықтан әмет ұтылықтанар, ол яғын үрдәйін еттен әтілі бүтін күрдік. Сақырында дейбет тағы жоңы олық әме инфаркт миокарды әлбақ көстір. Мұндатын табақтағын, арғылағын әді әме қоған жалдықтырғы әме ұнды болалар, ғайықым сағынтын әме болар. Ондан әркей ақылын жақтарға инфаркт себекелерден арқысарды ол, көбілісті бүтін арсыға болу. Тұн ұпсайынан жақтарына әркей әтін сенен тұтылықтары әмбер ұратылақ болақтарды айылғаттан. Ол күрдік әркей қана ұпсайынан айылғаттан қойу болар, төмірдара түргенді күрілар. Ол еген статистика көрдірінен дағыны, әркейі әдір сағаттан қағылан ұжы сүрек тымыр ұрыларығар түргендік бәрінемтеден көстір. Стенокардия себекелері қандықтары? Стенокардия тон типичный картината қамсаны кенеттен қамсаны кемегер дағыны сүрек төсі егер сүрек деке ғыры, любой қайдақ бағары ғыры қам тұтан, ұға тұтан, ағыян, нөліен дағаныға жәнсөп, кәйеләндіға жәнсөп, үліге атақты көксіге әме беретші, давленіні әме маңдық қайыр оларытар, кәмінәқ болар, оны ритм әме көхіленсөп. Атападық сыңаққа өте ұғырыта әме беренсөптен әме әме? Атипичный хоғыз картина болынсөп, олы бұр әте ретка көстір сыңаққа, нұмағыр тиіске, құлғаққа да беренсөп. Үксін бұл төсе ұндық болар. Наталья Васильевна, білген бейі күндігі әрәшілі білек үрдірі қайын. Аптечка
сурах гырлах кептеч катын. Оттан опсайнан тох бар булуптагы. Сурах гыжахтыгыжахта айбайтын катар. Ага, сурах гырлах жаннар аптечкаларга бастадан туран нитроглицериндин бар булукта, то есть билет сурах тымырын түргеннек кеңетер таблеткалар нитроглицерин. Ага, тылынан да гарукталдар, ол эмискетче бул. Туара нагрузка кенеттен ду, долгую кенеттен ду, гаджар түген бар булагана, тылдарынан нагрузтан кеңдер. Мандык таблетка бар булар, онда мандык спреемия бар булар. Сеп, онтан жакчы мандык күстө агыры аспат түгенигер нитроглицерин кенеттен аспат түгенигер мандык аспирин дени, обычный ацетилсалициловая кислотаны ыстан кайхтахтыр. Ол биле тромб болан эререн убатан күстахты убатар түргенин хан убатан ол тромбыны холубра сайган сөп. Ол да бир таблетканы бар. Бир таблетканы бар. Ыстан кайхтахтыр. Разжевайтын. Оны тон давление лах жаннорга эбегет мандык каптаприл ден бар булукта. Капатен эбетер 5 миллиграмна основном болар. Тылларынан нигарем юкталлар. Аңардан чепеттен давлениялардан көрөнөр. Так, короче, вот это. Кёксим харагас атару сатару нөлен ылжар болла. Эти тух себе ките болой. Онтан кардиограммам үчүгө үйүйдемет. Кёксу дейкенден сатару-сатару гаджары аттан араста болон сөп, хондроста болон сөп, тымнеиттан да болон сөп, сөтөлдөр болгону колумра ол бронхит туу, пневмония да болон сөп, сүрактан эме болон сөп, онутун чүйдүк сынын көрдөрөхөтүн надо клиникага. Аны тарбактарым төрдүлөрү иннинен аняр курдук, атагам эме, тылым онуна утуя сылжар курдук болор. Ондук симптомдор үксүн кан койдунда гана болалар. Кан койдунда болуктурун сөп. Биле тыллары белек сыян калар эң курдук болор да? Тыл осуна мындык дырлы жар дейді, болар. Кейлі жар дейін болар. Сүрекқа ұ өскүр, ол тоғандық болар. Сүрек қақта перикард, ол егер ұ өскәхіне үксін воспаление кенттен болар. Де қолыбыры миокардит, менде өкірдіктер. Онтан ковид кенттен сүрегі? Ковид бөбілеген, де саңа ғыры кенттен теннік. Әлбақты көстер болла. Сүрақтарығар ұлақтар. Өзі сердце баралар, жонның ұлақ болалар. Әдір жонларға ме ол баспаленне әті ханға вирус бұтымдық жайыр әбіт. Аслаждене күрдік берір. Пульс дүгі тәрі. Кені нормада төхі болықтағай? Пульс сүрақ табейтін ритмін көрдірір. Норматығар 6-10-тан ауханға дері болар. Оттан спортсменнер кендер бұтан болар, бейхон, еген болар. Әді түрдім бұтан болар, бұтан болар. Нагрузқан нақтарына түрге дейір. Сөп, Наталия Василевна, сөбеға дейін мақтал. Көрәтшілерден өйті келдіғана, өссі сөбелет еқпет. Күнді көрәтшілер бет қамсығы ұқтары ұқсығы өссі дағаны бара тұрар. Қолқыт ербіт әрді. Өскөтін Баяғдан қарыстыр, оны қарыстынар немалары тұттаргыт нада. Өз нөмірді республикатағы клинческе балығы ехінен ағам састағы жану ковид кәнне чөлгі түхірі үлетін тұхынан сүрреті көріғы. Үйіз немірді республиканскай клинической балыға коронавирусынан ұйылжы-ұлжывы чонғы реабилитация ағалары қаранан бір бастықының ұсловияны кәрепеті. Манна атыржық ұйыттан пациенттар дистанционы сөпкі түйіні сүйіғ гимнастикатығар жарықтан мұттара. Бұр астыр сүбәлелерінен қолы бұры дұхателінің гимнастиканың коронавирусынан ұйылжы-ұлтарын кәнне бес ұлыстады жарықтан алыра нада. Ковидінен ұйылжы-ұлжывы жон дұхателінің гимнастиканың жарықтан Қолғыры пациентінен бігі балыға бұд манна анлайын әбетер залғы келен жартына ғырыр ұсулуы етар ебіті. Ассар сұрдатын после ковиды кәлелер. Олар уанча, примерне. Онтан после обеды индивидуальны келен жартына бар. После травмы, после инсульта кәлелер. Онтон сәтіне ұйға реабилитация үйісіктелін кабинеті өлетін сағалабыда. Манна ингаляция, светолечение, аэроэнотерапия, психолог өңіті онтонда тұттар бар бұл бұттары. Сағыттан тұтылғы соқ бұл ұйырының ұлчыбыт кейі тұйнарығар ұрақаттары көссен сөп маныққа, мәйіне кеслародынан қачиы мәлтүрін түмігер эмоциональный тұрғықтара сұппыр.
именно токуй дур жоғдыра саналары, токуй дуралары мөлтдерсіп, особенно памяттара, вниманиялара, ығыллар, аны боларын бұтан байтык токуй дур болалылар, сәп, интегейдеріктен әме әрденелдер. Сарал жан утыр улалыгар кәйілі дақсар, ардыгар тоқтан әрі күттанар сана үйе тұтар. Бейділен жанға паническай атака күтті көстенсіп, маннык түгенге тұстағы специалистерге, психиатрдарға тұтықар дөрінер ордық. Реабилитация астақтарына со временем бұтанныкты болар, кемері түркен байтық тақсенсіп маннық состояниеттен, кемері бұтанны, оны постоянно бейдерін күтті жарықтан иқтырынады болар. Аны бұ лечебная физкультураның жарықтан алдырай, дыхайкені гимнастика ені оралдыра, именно органнергар, бейдергар, білі состоянияларгар әрі болбаққа, именно психологическая мега мүлгәрсе, стрессовай состояниеттен түркенлік тақсар болалар, не во вред себе и другим девік күнтік. Санатар әбет болаққа бұ үйіз клиническай балығаға реабилитациялынар күх, олырор адыстарынан сығынақ ағам састан жыңы бәрелер. Онтон атын балығаға көрдірір болақтарына бұ өңім төлігіп дәк. Көрәтшілер бет үйтілара кейірер, ватсап немер бетігер. Бағалысты үйтің түйім қам тұтар ойоғыз тасты бұтын күрдік түйім ұлджар, ұлханық тұнар бат бұтықтан болын сөбейден көрәтшіп дейдер. Сағын ұйбатақ. Если хаста хос киволлана, ачанан он ойгос тосто хртаде, ачан хем бир браскатиер, но то браск крен билем баран кардиограмма он оттрон сөп, узи сердце бетер эхо кардиография он оттрон сөп, рентгенга итен сөп, бетер холтер ден суточное мониторирование к гдем баран на итен сөп, но то в любом случае браскатиер. Бастан терапевка терду. Оттону, когда коротко бар был, дан хим биру кардиолог кахатан сразу деревня, да кахатан тибета было, но участковый брастер дан билеген, на хачу до этого не билеллер. Если бери это бар, келин тогнам элджер, тюн утиясатан бир илим утиян халар курдук болар, ол тохтан болан себи. Вот это не были позвоночник, ами болан хапалар, утиятан. Остахандрос ян курдук. Қаянды өрігірі бол бәтті жоңын? Травма, ұрып травматы, травмалақ болу бар. Әбетер тұры ғрыжа, әбетер позвоночник ұрыты бар болуына. Күнді көрәтшілер ватсапқа айтылырғытын ұйталырың, білдеген бейі күлгастақты болға бар бұд, ол кәнттен салғық бұд. Макит инструментаргар босқо бәлях. Өссі дәлбәқ инструментараға 220 вольт бағығынға. Джокускай строительный рынок үйіз әтәс. Современные модели слуховых аппаратов в центре «Радуга звуков». Миниатюрные, комфортные, индивидуальный подход. Телефон в Якутске 43 50 45. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в «Азбуке мебели» скидки на диваны до 30%. Құлым тұтыруын үскінер оғыды бірігі кеге 5 жастын аккордеонистер, баянистер, онна гармонистер ассоциацията. Баяны малықтақ дұрғаны ден үрігі жүрі кегетер көтебет. Күттің ұлықтыра қаңылас мәң қаңылас ұнтар ұлыстырын білдер үрігіттіра кері билет 5 мәң соқ көбей билеттер қорат кейін онна сақаты ятырын қатсалыларғыр атлығын алылар. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33-13-28. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль, мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Дулалыр эйге хэткеретын, дулор гюрен, чалонын. Срочно нужны деньги? Есть отличное решение! Онлайн-выдача от 1000 до 15 тысяч рублей. Льготный период до 7 дней. Компания «Денежный поток». Наш сайт denpotok.ru. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей! Пахара!
Ноутбуктарга сюрбе брагенгадери Тепчати. Респект. Джокускай. Ленин Проспеган. Отуталтата. 27-28 марта на самом холодном обитаемом месте планеты Ваймиконье состоится 20-й юбилейный республиканский фестиваль «Путешествие на полюс холода». Вас ждут экскурсии, мастер-классы, подледная рыбалка, катание на оленях, праздник туризма. Примите участие в церемонии возвращения символа холода Чисхаану. «Путешествие на полюс холода». Итогом биха санкол баспут карачилер бит фирга чел болох бири болтрар. Урун халатта ханила брастер бит биха намно сибелерин амаларин бирен ираттлар. Бүгүн биге сүрөх тумур ырларин сирети тунун кепстевит. Сүрөх улетин тетиме кехлер боллагна. Биха рентген хирургической эмтир нималар отделениялардын кардиолог аритмолог браха Далиана Эдуардовна Алексеева улжаттыр. Итогом. Далиана Эдуардовна. Кардиолог, аритмолог, комитет хандык түгенге нада болары. Аритмия ден тугуй, көрөчүлөр бирдей кылгыстык баарыкка. Аритмия ден болдуганы сүрөх тебийтин тетимин кехеллиде болар. Холобура дробой кехе сүрөгөн тебийте 6-10 тогуңалы болун сүп. Ол ити көрдөрүүттен намыгак ола битер үрттүк болдуганы ол аритмия ден аттанар. Тогуна сүрөх тебийтин ритма кехеллиде болар болмады. Дробой кехекене бир кемдикте тебиекте аритмиялык кехекене ылган түмтөн тебин сүп. Жазона риска ден өйдө бүлгө кимдер кирелдери маны эдеттен билек кайтты. Зона риска болгана сахарный диабет тахчундар керектерин сөйөп, улухан яхын нахчундар. Сүрөктөргө операциялык жүмүт хлорити шунтирование или стентирование ден операция, да, аунук операциялар аспы жүмүт болуктурун сөйөп, инфаркты жүмүт жүмүт. Щитовидная железа ден бар, кехеха ол ырыларга эме төрөт болуктурун сөйөп. То он улухан нагрузкандан үлхүйер жүмүт спортсмендер болуктурун сөйөп. Эльбех эми игер жөндөр холоборхандыга бит биологическая туура добавкалары игер билдебет эми болон сөп аха. Бу кехелли төрөттөрү кепсети битти. Онтон кехи бэйте холобора бу аритмиялах менен баарынар ыктаак тежедер. Холобор кехи бэйте билен сөп. Холобор сүрөгөн тебийте түмтөн тептегене наха түргенник эбитер наха бытандык тептегене. Бүлдүргүр курдук болот же жаа. Аха, түнктен оно олох наха түргенди. Даже сүстен такса, сүз сүнбө, сүз бехенин болохтарын сөп. Онна эбит ол эбитер өйдөрүн сүтер эргем курдук болохтарын сөп. Даже өйдөрүн сүтер эхтен сөп. Титүгөн мен то уже аритмияла курдук. Төөр кетен көрү оно хандык чинчи экендиктен бу мандык диагноз турат. Аритмиянын топ сайынан бираз илден көрүн турурун сөп. Ото сүрөгөн тебийден кехиллидин. Онна олонун билен уже дальше кардиограммага ыйтен сөп, холторга ыйтен сөп, улаты болгону сукканы быга кардиограмма аппаратын кетер. Пульсунан баар алар да? Пульсунан баар алар. Кайда көрдүрө бүттү карачилердигер? Биле канына уран баранбыт? То бу маннык. Бу маннын уранган. Онна улан өтө бэйин ушу суйдугун болади. Хайдах деберин теңдик дебердүү, сооктуу, агара түргенник дебердүү деген мүнөйдөгө аган көрөк кое. Аган көрөк кое. Да. Нормада чоно улхан кийге тани. Улхан кийге то 6-10 тогонун болгон сөп. Тогон эмне? Аритмиядан толору эмтендерди? Аритмия булганы то хроническая уже форма кирби болганы кыйын. Полностью худан калын мегеп. Хронический болан то кейн сүппет, онтон атак легкая форма болан то эдер жоннорго особенно эмтенин хеп. Онтон бу аритмиялах оголору армияга алалар да? Аритмиялах оголору обычно кардиологка ыталар обследованияга. Ол түмүгүнен, обследование түмүгүнен чакчы аритмиялах болуктарына армия барбаттар. Барбаттар да? Эмнен өсөтүн кандык немелерден эмтенен себи, кандык немелерден кехи бейдин тургун тупсарын себи. Аритмияны эмнен эре болбакка операциядан эми эмтек көсөп. Холобур булгана билигин арас немелер баалар, ол курдук радиочастотная аблация деген бар, криоаблация деген бар. Этики операциядан эмтек көсөп. Аритмияны. Көрөчүлөр биттен ыйтылар, кирелер. Угу.
Улустан хайдах кордерен сатакирях пенсебу ебиттер, ага, олата участковый брагыр. Участковый брагыр, витер кардиолога тиеллер, кинлер боллану кардиологическая, республиканская кардиологическая диспансер дембар, курака, улонна италлар. Ол онно обследование барбуттарын түмбүттерінен уже операция нада детектеріне медцентрге бәдер кирелдер, сыта кирелдер уже. Мен кугах бар сүрағым тәбәрі үйелдер күндік. Ол түгәтер үйден үйдер? Тұн атеросклероздақ жүндірге сонны артериялар атеросклероздақ жүндірге еңімдің бар болын сөп. Тоғынна сүрағына хатүргенік тәбір болы анонимия жүсі үйдіқтерін сөп. Дорабаларун, миногар дахпиттен куяха тулуй баппын. Идар саспыттан давлением үрдік болачы. Бублиген алтон саспыт дейдем. Икетінші бес лаққа порог сердца. Сүрекқар. 3 сантиметр ағастақын ден дебіттірі. Буата хайдағай ден айтар. Білген сахаран сүрегім үгістік беспокой гынар болла. О, әрие тұралдарлық. Ага, ага. Мандық сүрегі хайдағым темтенекпін сөбейден. Кардиологка жалик пахлах. Ага, бастан тун узига барен надо, сюрагам узига кардиорнён надо. Олоно уже чопчу диагноз турорнар, дальше уже кардиологка кардиорнён надо. Диагноз туротарен надо. Так, се бахал стак индукарачилар телефон мутугар, ватсап и тылар гетнерегтен эримен. Сюрагка хандык витаминнер ие касабуйден айталар. Хатуно витаминдери чопчу брас эраныр, күнүрү улуңдан кренспекке брас анатаныр. Ага, Наталья Васильевна мактал, сайтыкирдана эйттен себелектерих бит. Кие олугар арас түгендери көрсөнсөп, инфаркт, эбетер гипертонический криз болбутун кантан билебит. Бастыкы соголка менен кайда оңрок бутун себи. Соголка мес кодун салаячта Наталья Иванова себелерин келер сюжетка көрөм. Федеральный закон этеринен бастыгы көмөнү кая багар кей оңорохтах. Онтон сорохидилерге, учтоларга, брастарга, баспытатыларга, онылатын идерахтарге бастыгы көмөнү оңорон болгучулах. Сурахарыларга келселер инфаркт миокарда, гипертонический криз, он сурах ритмын арас уларилара. Инфаркт миокарда ден сурах тумырдарын караханын түмігер бұтчыңнара мүлттүр үледер. Ол түмігер кеге сурағы ғыджар, бұ ұры мәнәқ болдық, бұ ұры үксін физическен нагурскаттан стресстан тұтылықтақ. Бұ ұры ағын ғыджар, оны үксігер бұ қаңа сидейгер, қағас маунюгар, сыңаққар, сандығар тарғанар. Бұ ирадиация ден болар. Бұ ұры күн бұғы ғыджы бат инфаркт миокарда, бірді ағысқаны ғыджар. Оны тағынан инфаркт миокардаға кеселілер сенеді суық болағын, әміскі мүлттен қалар сүрағы жүбік кеп, оны тағынан тыңар мүлттүр. Тың баптыруын дөсіп, тоқтыуын дөсіп, оны қаяндағыны көріқтінады. Бастығы көмі инфарктқа болар бастыдан тұрған ұғыз құтағыт, сытыра оларды түйіғыт. Сытырар болуқатына қаяндағаны бұл қаямет оңға дұқаңызды өттігір сытырағат, өтчоғына тыңыргар арыйдағыны өтшігей болар. Оны тағынан бұл таңыған, ғыт отыр таңыған ағын берін тыңыргар өтшігей оңырықтаққыт. Форточка бар болуғана ағыңыз раз себеге салғын келер еқтаққыт. Бұл барыстонималар инфаркт миокардаға үрдеған көмілі үлілер. Оны тағынан әхекет ақ баран қалбақ күт, бұл кегетін кәтен көріғыт. Чөлігір түйір дұғы, мүл түйір дұғы, қайдағы үрті ағар дұғы, аспат дұйын кәтен көріғыт. Онтын аспат әбіп болағына, мүлттен әптеттесіп болан қалылағына, әе қаяғындағына сұхал көмінің қырғыт. Сөйтен маңық тұппақ бұд, маңық күліс күрдік қаты бұд, бұ қаңасты түттен кел, ұңғады түттен кел, үйеттен да аларыттан дағаны, бұ түйін ұртатынан, бұ ікі тарбақ үйе, бұ күрдік ұрамыд, күліс күрдік қатамыд, маңық тұқырпаққа, арақандары арақ тұрпаққа бұдар, бұрдік үйеттен тұрамыд, отутта баттығы бұд.
ол отут табаттаған түргені сүйіс түрбе болар. Онына олағына амплитудата олата төз қамсағына 4-5-6 сантиметр болақтағы. Отчағы бейттер бейге қаны әргетер болақ бітте. Маңны көп 1-2-3-4-5-6 әтті ағыз 9-10. 1-2-3-4-5-6 әтті ағыз 9 үрбі. 1-2-3-4-5-6 әтті ағыз 9 отут. Отутта батта атыбыт. Ол кәнне қайыбыты аңбастан бұл тұнықпы тенгер аяған атытан растық бұтын адыз. Силин, торы қоту бар болын сөп, торы протез бар болын сөп, тұғы барытын болмандық. Бұл төбәтін әргетәмет, растан беребет. Хөп ол кәнне ғаңағын тағарабыт, бұл кәдеретен беребет, мұнның хабабыт, онына икеті тұнабыт. Икеті тұнабыт. Ол кәнне әме отутта төйін баттан қаңын қамсыздабысыр. Хамай әлбақ туғынан сұйғалар еде. Бұл отутта бұл баққа түрдіңна бесті тұналар, хүрбәті баттылар, онына тұналар. Ол құрды болу қоқта. Барды тәбістеріне отутта батты бұд, икеті тұна бұд, икеті тұна бұд, батты бұд. Хөп, етіне қаянды тұрғы құтынады. Оны қалайдыққына, қолыбыра иккемі болуқатына қаяндағаны местеғатын тастаған берін. Кейі ғылай бат құрдық, эффективіні ғоғыстық қамсанан бұл кейіне тіліне немаларын тұттық тақпыт. Мандық түгендер, бейліқ бұтығар бұқатын болбатындар, олар әрі сәретілдіпіт кейі сөйіліктен бар. Білден тұрар бүгін кәпістер қалға бұт қынтырылға бәрімет әлбәқ фактордардағы. Ол құрды кейі сағырыта, наследсіна, скене олығын слобиетті онтан датыттар. Онтан кейі бәйті құнтыроланар, онына илетін егер үлде сылжар фактордары дейінгі тоқтан ағы қайын. Мұныңға бейеқа сөбелік әлі, чөл саға сірәпшесіне қамсағын лидері, стимул Скандинавский қамы клубын түрітті әтчеті, педагогическая наука кандидата Матвей Иванович Лыткин. Үтекіні, Матвей Иванович. Ұраты кейі бәйті көндірін сөп, тұпсырын сөп, түгендірігер тоқтан ағы қайын? Вообще, сұлым ұлға болыға болдағына тоқтен. Бұ андыр дұтаға дұрауы қарыста болын тәрілтететерінден, кейі дұрауыетін бейін бірігіне бәйтін чүрілі ғоту тұғарыттан тұтылықтақтен. Онтан оң бірігіне болы бұ медицина хайды тұтын тұтылықтақ, онына хүлбе бұрығына экология де. Оның бейі көріп бүтінен бұл кейі бәйтін елітігер хүлде ұлған бұрығына әдеттен. Хүлде ұлған тұрлықта, ол көрдік әдетті. Оның болдағына бұл манна кейлер білден тұра қамсаны, оғы бөңі бұл бері бітігер анығыр болдаққа сүрақ, тұмыр ғырыта бұл қамсаныңы күтті қыса әбәсті. Ұлы кардиолог, ұлы ұчуынай Мосап Николай Михайлович әтен тұрар, кейі сүрағы тұғыйден, анығы кейі сүрағы бұтчыңа декоратиры баннайден. Кейі сүрағы бұтчыңа мәлті өте оны деті арас ғырылы бұл барты кейден кәлем баралар. Ол ең болдағыны ғырыны кәтәспәкке әйге сәретін ден. Ол ады кені болдағыны науышына да қастан тұрыр, 10 түхінші қамына ұрықтақыт ден. Күнге? Күнге. Ол ады болдағыны деті 5-6 километр иккардығар бұлдық. Қамына ұрықтыр болдақытына әйге сүрақытығар түрікі ғырығы соқ болдағыны ұлыған туғы көсі құт соға ден. Оны де бейге бұл Скандинавская қамы тұғы бұл бейірс бүлі көптігер ұғы бабалысқандық сайында дейір болдақ бұтына күджік бұ тұғалығы ребіт. Бұл қамы бұ тұғалығы ребіт. Мен бүгін құлып бар кәлілі әпіна қолуға жамбұттан айтабын, қолуға бүгін қам патақ бұтына тұғық болар еден. Бүгін бір күн қам патақ бұтына қаддары әнебес, қаддары күміт бұдан мәлтіқтіға ағар дейін әтелдер. Оттан қасырды қам тақ бұтына де бейге қауаттына мұттан тұй бұл әмен науқынан да қастынан тұрар, бұл кейі әмен вишес, метаболизм дейін, нұтшылықтан науқшына әдейін. Ол аты болдағына бұл қақа жәнігір ұғы бұнанды, тұға бейге аспыт, өлбіт, сұғыта, арыта, тұға үддақ ғырақан, оны бұл қарарға барытығар бұл метаболизм күшкөлі яқты. Жоғыл, оны тәңгінен тәвіс тәңгі бейге қамсанық тақпыт. Онда де қамсанық бұтына сүрақ бұлтшыңнара әмес айдалар. Сүрағын бұлтшыңа қолы бұра, хайдығыта әме абышына бұлтшың күрдің қолы бұра, кені ғантен қанчат дәуі күрдің, кені қамнарнағына әме бұлтшыңнара өпкі жар болақтарына дейті. Дабулиендер дәйіне болдың, тұмыр қырағына болдың, капиллярны қарабы тоқтен бар. Хамы ұлыған
проблема дехаб, олонтон сагланар тухпар гирибарта. Онан холбора бу тюдде минута хамбук кие капиллярный карбатугун сүз ауантугул улатнарардиен. Оронга хупутнар. Улата воллана бу хамнекте эм ону бирбет, ону бихиги бебит, хамсанан хаман бу. Статистика көрдүрүнөн, эржоннор жактар аймактардан көрдөкө үстүгүл элбахтык бүсүрөк ырынан ырдалдар ди. Онтон бир үтүн көбүп болланы аргыны хикемен тендан көрбүп болла эржоннор үстүгүл элбах ийеллери бит аргыны. Онон бу аргылаан онна табактаан ки чүрөгөр тымыргар хамай улхан оксуну оңоро турар эми туак болор. Ахова билеген бу ковид кеннеттен эти хан койдута болар болланы. Кавитка, блин, аргиста ханемия ха, кие хана ходит. Хюрин бришиен тон нахтереб. Олин ти кие меитер кир, кие меите мертюр итерер кутурар диен. Ол онтон тутлукта. Онон бихиге бу бу илгахл хакахиригар бу чол турук салым билде биттер. Хамай хабти хан ханивин халура. Он наде бейбитигар бу гомта бу тунуран бейбит бу чол алату ту хабутту тутус папутту диен. Вопросо каян дакас бидди кие бейтие бирятта. Күндү көрөчүлөр бүт бихи билигин кылгас токтобулга барабыт, ол кенттен хаятарда салгыхпыт. Макит инструменттер гар босқо бәлех. Өссі дәлбәх инструменттер аға 220 вольт бағығынға. Джакускай, строительный рынок, үйіс әтәс. Современные модели слуховых аппаратов в центре «Радуга звуков». Миниатюрные, комфортные, индивидуальный подход. Телефон в Якутске 43 50 45. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в «Азбуке мебели» скидки на диваны до 30%. Колум тутарулан ускунюер огоду барыга, кеге без частын, аккордеонистер, баянистер, уонна гармонистер ассоциацията. Баяна малыктах дырғана ден ырыга жыры кеге тер күйтебет. Кыттын ылықтыра қаңылас мәя қаңылсын тар улустырын билер ырыгаттыра, кири билет без мәя соққывай билеттер куалат кин уонна сақа театрын кацаларгар атлан аллар. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО СПЗ ДСК-1, 33-13-28. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. В Хангиль мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Дулалыр эйге хэткеретын, долор юрян. Чалонын. Срочно нужны деньги? Есть отличное решение! Онлайн-выдача от 1000 до 15 тысяч рублей. Льготный период до 7 дней. Компания «Денежный поток». Наш сайт denpotok.ru. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Пахара! Ноутбук торга судьбе брагангадели Кепчати. Респект, Джокускай, Ленин Проспеган, Отуталтата. 27-28 марта на самом холодном обитаемом месте планеты, в Ваймиконе, состоится 20-й юбилейный республиканский фестиваль «Путешествие на полюс холода». Вас ждут экскурсии, мастер-классы, подледная рыбалка, катание на оленях, праздник туризма. Примите участие в церемонии возвращения символа холода Чисхаану. «Путешествие на полюс холода». Өтөкөндөн бейха саң холбаспыт күндү көрөчүлөр бит, бейге кепсетебит ыратта, өрөн халатта ханьялар бит, сөбелерін маларын берін мераттылар. Матвей Ганачтын дә сүрәк тымыр үлетін тупсырар тұхугар, қандык әрчілілері оңырық бұдын сөбін. Отто хамай білді бітінен андай бұраштары барателлер бұл хамы қынады енді. Онтон бұл кәлін ғылларға бұрысты хамы бұл бақ өші бұл халықта хамы. Скандинавская хамы ден бұл тұхата ден, түгі бұл тұхата ден, үйе бұл кейік құрданырыттан үйе бұл чыңнары мүлелер болғандар бұл сүрі ақтымыр. Эти хоба пипюкудук капиллярдары ыган сүрәкө көмө болар. Ону буллана жа хайда хайтуктан сагылып бир болгон хатна билген бу олоктут сайдан иер.
хорохи были куттанар булда, жана нахана гурускаланым хайым хурам тор атканенлина айым болду хуба. Ону була бу маннык датчиктер баллар. Бу датчиги ийинен эппер кеттак буна булганы кини бу телефонга приложение хача дамын бу андай дуга биллибит полар фирма туга булганы приложение та буддук. Эге төө пульсунан хамаргытын, онна ханнык пульска хам такытны эге сыягат умайарыдже. Бастан сагылыр кихе кенне. Камера кордыр хайыр. Бастан сагылыр кихе билден туран тугу хайыр. Сыятын улар хатыхта. Айте лишне яхан дейін әтәбіп бата. Ол хамай улған фактор болар, хүрәк тымырылетігер. Ол хен кенене улар абытыгар де бігі хөпті зона хамай хатапыт. Отын бұрыстойды кілан көрді құнна болла хаман ехен кетіп, хастағы хе пульсы 100-10 ехенен болынсы. Оны пульсқа хаман ехен мәдде бұл бігі хам тақпытына, 4 минуты әбетте 1 час хам пыппы кенден бұл метаболизм олар ен сыймай та деп үйдінде приложение ағын хас килокалории маппыкын ағын тағыры. Онына кейін самочувствие 90 керен бар. Қайда тұттан қамау дейдері? Енді ол тұттан қамы да бейгетті мастер-класстары ұйтабыт. Тұм бұл үрін ерде біле дейін халық бұд үрдіге кеймітігер дейді дейін. Еті болды ана үрін туға дейін принципі дейін бола бұл абышына қамыға бейі палканы сығарын беребіт. Оны болды ана де бұл үйлі көксібіт бұтчыңа, төсбі бұтчыңа, іспі бұтчыңа барты үлілі ағына тауын бұрыған бұтчың шүраққа көмілігер. Оны тұмыры ұған біле қаны растыр. Еті үддәк туалақ. Аны болды ана білігін де бұл скандинавская қамыны бұл жастыры рақамалар дейін әтелді. Оғынан баран бұл туақ айдан егер. Білігін маннық бұл туақтар бар болдылар бұл. Әбі пұржыналақ қалықтар. Ол ата болды ана бұл болды ана кеге қаман еген қол бұл бастан маны баттыр. Бұл әті тренажер бұл. Бұл баттыр, онтан бұл дәнгіна. Оларды бұл маннық жа қамығы бейге 4-дюн хантың мүнтір бұл туға бәнбеді бұл силовой нагрузка. Мен қол бұл бір бәм хен балатшы хантың көнен барам бұл маннық қалығынан 5 километр хантапын өрі өп болы бұл. Дейін бұстан кәлер олық маннық. Әпті, онан бұл саңа қайыз қайы әне бұл. Очығына рейді састырын әйтің ғабасыр. Бұл әрдіңірді ғоба тебе тұл нагрузкатын мүйнар болақтарына бұл маннық туғынан хантақтарына бұдан декінілігі жайыта. Мен қол бұра көжік нұғырысқалы нарын ақпына бұл манты, бұлан бады ақпына 5 километрі ген кәлімді өрі өп болады. Онда ағам хастағы жаңға барсығаты болды әтчі? Ату кем қандық тұрып тағынан, әті пульсынан көрі өкқа өп, қол бұра, мен пульсым әте тақыбап болды, қол бұра, қаман еген пульстары әр жондар оны қайырлар әте. Пульс бұт тақыбат, 95 болар дейін, оны маннық қалығынан бардыңды бәті сүй-сүй бәті тақыбыта ұразы тұқтыр, нұғырысқа тұлады дейін. Олеген болды ана қаман еген дағаны кеге сүйрі құрдық, тоқұрдық пульсы меті ғарыр дейін қалды. Оңтың бұл қалықтары талталығыға жолан әйесі бәлін берер болы қатты? Бәйесі бәлін беребет, мастер-класс кітабы қайдақ тоқтан сағылықтақ бұтын, оны түйіні керер, оны қамсаны керер, оны қамығыланы маңына комплексіне дейін. Оларды жарық еңіне, оны жарық кәнеттен гимнастикалары, оны расты ашқаны. Оны же кеге толыру тоқ бар, қачысты батын бардын жарықтан, кене тұғын үрағын бұтчыңын сайындаран, әтін қанын сәргәсетер, оны көлігір түйерерге. Оның же күнді видеодылақта бұд олық қамсаны аптындады, леобакерия әтірінен қолбар теме, оған түхінші қамы дейін, бұ қамы норма дейін, оны тұтуақта аптыд, неделі әбедді ғынене қағып, оны тұрқұтуға кетді қатына, оны күнайын қамы әнде қанады. Вақытта, Матвей Иванович, күрәчтен үйті кердіңі хиттен үсі сөбәліте қыппет. Жәте құрдық, жарқтамыд, үлібіті ғер бар барда, бәбет олықпыт өрехтерін ұларыттан, көндірін, топсыран берекпітін төгі бағарар сөп. Әрдеттен қырыстыны, сөпкемтіні, чөл олық өреғін тұтығы бұ чақшы чеген боларға ұлыған төгі күстір. Бейхардық категориялақ сосудистай хирург біраз, сайсар айтына таман күға ғылжыттыр. Айтына түйекіннен? Түйекіннен. Жа бейхі саамай тарғамыд тұмыр ұрыларығар қандықтар керселдірей. Бағалысты көпсек қарай. Тұмыр ұрыта андой дүйдінен әдбей тұрар, ол сүрін түрі өтін атеросклероз болар. Атеросклероз тарғандағына оны әмтімі қасырыттаққына инфарка, бәтір инсулика дейдіян сөп. Ол та тұмыр қарағаны, да? Тұмыр қарағаны.
Тымыр кырағына болар. Орду қорук тымырға, сүрек тымырғар, кеге атақтарын тымырдарығар жаяған сөп. Бүрге, тағыға, жон бүлбәттер оны. Ис органлар әме тымырдақтыр. Оны барыта жайдағына білдер. Қолбар қандық себекелер симптомдары еллары? Тымырым. А то бас так и себе киден, бо бары оттелер ти. Ти кихи ханын баттағын өрдүрі болар. Онна... Он тәлі матағам тоңор ем боллағына? Ити боллағына... Эме ярда? Да, ити артерия геннер біл арақсар сенінен кырылар. Атақ кені, илі гені. Эбет, маңдық давление мәреді атаққа бұ илігі... Например, давление низкое, манна үрдік, разница лақ олақан. Олата? Олата. Бір илін тымыра кырабыт болуын сөп. Эмі, оны тен сөп, да? Да, оны болуын сөп. Оны барын әте еттілер де. Олық күгақпар сүрақты берін күрдік тез дегілерден. Әте сонар тәреға біляшқолар ору болу. Оны ол... Ол егілдер. Оны ол кені көріуіғын әдеті көрәтшілді. Давление түйдір кәмегер дұғыттағына, доллардағына дұғай, дөңкөй дағына дұғыттыға сегілдерден. Барыта ол тұлыптағы олақан себекелер әді не бейі барытын біле біте. Оны атақ ерітігір болдағына кеге қаман еген тоқтанылар. Кыра-кыра маңдық расстояниян ағар, ол симптом перемежайшы храматы екен бар. Ол ата кене атақтарын тымырдары кырабыттыр, әбетір әвеші бөлін айтшалар. Оны қандық диагностикалар немалар еялылар? Етіне олық чөл көрілдер, білілдер, өзейден. Өзей тоқ бар тымыры барыдың көрілдер. Құрық тымыры обязательно көрдірек тәқ кеге, сағыр бұт кеге, бейіншатын тол бұт кеге, давление лақ, диабет тәқ, жоғыл бұл лишний вес еген факторы рискердің болып еңеғі. Оны бәреді тәқ жеқ тәқ, ол біляшқаты төғе ұлатын көрдірек тәқ ұлайы сөп. Онтан болдағына атақ тымыры неме көрілдер. Оны ағыр жақтар, қат жақтар оғытын тымырын білеген өзейлер көрілдер. Оныден тоқтан білесі доступна. Құқтала ғоқ тұқты барытын, ол кеге білер, онына тұқты тұғын сөп, әмтіне негінде. Сөп. Отчағыны әрдеттен сәретен түхі бағар әмтіне сәп болады, тұңыр үлетін кәлліте? Оның, оның аға олық аймаммаққа кеге тұр бар-барынан болды. Сөп. Әпіресе егінің оралылар білеген, қырабыт тұмырға баллон аняннар үрдерелдер, онтын ол ол біле баллон ұлту месте ағы, ол тұғаққа стенд ұғалда, темек кенгетер темек. Ол атаққа болғын, сүрекқа болғын, қанына бағара болғын. Ай, бардығыр оларды? Сәп, аға. Бұл маңды қырылар болбаттарын тұғығар көрәшілер бідер тұғысы бәлең әтей? Оттан тұғықтен, снижение факторов риска. Әпеттерін күрдік ол давление. Әпетті давление, конечно, жон ұна ғаяқты келдер тұғыры. Ұда да ғаджаланар. Қанлары қойдан қалар. Ол қойу қаны, ол қачайды қана болу. Давление, конечно, өлді. Просто добавить воды девет күрдік. Лейін схема болды. Бір литра қатар ұлды ең. Бүтті давление нету. Әбеттер наға тұстағы келдер. Ол тұстағы білі астматическай давлетік өйденер болады. Бізсе химию проходили. Тұғын қыратып көтчат тақы тұқпары. Көтчат, ағайыз. Бүтті. Ол ағылыққын калараж кен. Біз шат все в курсе. Кто что де. Допустим, суточная потребность. Төт тегінші болықта. Әрчонға, жақтарға, наших условиях. 2000 так было. Бей, то есть семена бить. А он корень уголар. Бар это блин бар. И на раз сыры, где кабель генерер. Телефон бутер да, она хлопает я хочу дан. Бар ты сепка хлоп бутен сеп, сепка хамса хлоп бутен сеп. А это на махтал. Бей бери бить тем кинре чуга хата. А я и ты ватсап короче дарбит кентен. Лака. Дәді бірастыр әпеттерін күрдік қамсаның әлбәқті ұлты әйің, тұстағы, сылағы, ұрлағы күтчатың. Дератон әме нар иғер қайдағай. Пульсым намығақ, отыт сәтті төрдің.
Мин болан бу эми нари хевин девти. Дератон. Эшат эми спетте. Эби туда грибата. Сурак тюрдонтан ачатанан браска барын надо. А хаятада барын надо. Кутталлах ос. Суткан аппарат кетен көрөктөрүн надо төһө бытарын. Опасно. Ковид каниттен тохсус класс огото спорт боксадан жарыктан ара сөп до дебиттер. Матвей Иванович эпиктер болу. Ковид табыт. Ого тохсус класс каниттен боксунан жарыктан сөп до. Саған хағалыр болу ажи. Тіне туғын бірағын күттіңе білген нәді. Онтан ұлған атталыңенге маннық туақты хуақ болуына тренер қыраттан сағалан жарыктан сөп. Жарыктан сөп. Күрағын табиті бәтін возырығыр хеп болуынан, хадүргенлік тәппет болуынан. Ағы хағылын сөп. Сәп, мақтал. Күнді көрәчілер бет, сүрек тұмыр ұрылыра одағында ғырларға керселдер. Кейс ұлар ұста болғам тұтын ұрбаққа сылжан сөп. Олен ұрдан диагностиканы қарыстан арғыдын ұмнымаң. Көрсек қадері. Манан түмектей бет. Көрсек қадері.